Kikubor nakaslem jong unongsan hima. Usembut Menteri Rangba Kajela ubak Presiden Tensong ulakran syai balada job ni rem hagan ke election citeng samoy kan pen urlong bait ban pen kenria yagi basa hatemetor bat ban pen bejo put usam. Ya kini kikentin ulakran haga jingalang yalap election hamau jerong naga banta ban pan jengkersyan ya ubak lamprang bela kertong ke NPP ubayak hun namau plang constituency. Ya kebalalong mentagasngi kakat kendai tarik risau arajar arpawe. Watla pentut uslap Henry kajinga lang kayat ben, ha kajinga dan lang ubak jigor mertong, MLA Kamausen Road, ringkat kipat ba kibawan sengap ya kajing pensyai. Kajing kerensyai ubak Presiden Tensong, banweng ya kibasa hat hemetor, bat penbej uput usam. Kadai hadin kajing kentok ki MLA ke Kongres, baka sorkar MDA, kalek politics, ya kene kakam balawan ke election citeng samoy. Iba ka benta, ngayon iba kajing kan bas election mentahan apa kata ka MDA gomen ka batok ka basukor ka babamtu ka babambet. Ani ko may kanat ngayon ka YouTube ka putay YouTube kung sa mo. Ani ngayon ko nga print na tiba ida hala ay nagarkad ng frutos tao jo. Nga maong apabindon kung kata kasabot let sa police station. Pensisya yan ata. Wat yalap kelmar yaki patba jong gajat penri gujala gajoki dan kanya sri nga kemusyaman joka high level committee nge-submit sa sarkar baka jing angno jungi kalomba ngin pen itenap no iya kato kahiyaw maulong gabateng-teng maphi kinong rep nalat kero kinongrep nageleng saudong jong kari khasi jantia jongi habe gilet berhab juhur hantai hayo molong rit kamen sen anda ada submit ik report ki penmi ana bakani berokot le nagam takakam election nado aryalai nado nagasorkar ngani tu yapi iya damlang naga kongres katu kopor ang uweru nung ilang don banut bantau na komiti ka pagerpang nakabantaban wen ya ka jinge jong ka nega isu non kabaar nado kapor bangolong wemeleno aja lai hadu mentang 4 judon uweru si minister ubantau komiti kerpang na ka benda ka boundary issue non 4 judon clear mapil ka kita 4 judon hanaya kan ki issue ro ki ong penpan balik politics UNPP baka MDA government ngakwa berpersai kemat jong pikir pajba ngina kalian ke sorka ngim tia ngim dem lada job na lada rem hakapa election kini ki artli ki agenda ngi hak ban pendek kakung kecing anut upat ba jom kecela megla jungi perokawi kena kata daw ngamut ban ong ya pi wat snow tu bakala what net what snap ya kinia ham saya kinia politik segi om de tangga por election bapi penmi light hujat light husket nanya tu epi haka sarkar MDA manu bapa sika resolution na kung taping nyo ILP like what ya karay hamtay hapo assembly pinlap kasorkar kongres kotokopor kaong imdon KMILP kiwarna ada ketukaan MRSSA niong Kamegala Resident Safety and Security Act balay na barbang imdon KMILP adi ngilay pas si resolution hantay assembly mentah pedari ke kongres di pemi ini aja omba balai bokla banyak hiting ban penyo ILP
Ar hajar katra syarum Pai syadin Ar hajar katra syadin Uno tau MLA jom ke Kongres, uno tau Chief Minister jom ke Kongres, uba ong ngidon kam ya ka ILP. Kelima pigi pajba. Empadon. Day hau Konrad sama, day hau Preston Tensong, bagi rakyat ke resolution, bagi penher ya ke resolution. Sana Sarkar India bat mentara Sarkar India kadang eksamen ia kadang kes tenaga tahu piki patba be hamnelat kro snowpa wat sotu bakla pendekam gajapi gajopi namar ba nganga ong ye piki jing keno kapalai pojat kapalai pusgit Pina kata-kata mau ya pi kipat ba baik hakan ni ka election ke pemerintah dan kam syuk begini kalau ba jing mut jing perhat si snem sau benai jet blind suka berembek ai lak ai be you menteri belak adulah job mau ngong pila ada ubekelangan sempat mengah justru ubadu Preston sempat ngan ogu saudara wan man keski hayeng jonga ngan ongi kimang tabor saudara wan hayeng jonga lalu begitu memang lebih wan hanga namanya along do along senam tebat pian nilai kerok dan kam syuk banong do kumai pan kilok kebe kilok kepa kikon sama ngatrai barok dan syuk pengitu iubadu Preston snowbok ngong ipi bapia no ke konstituensi lengkem ta ngatrai ke jete jungi ngatrai hadu mentak kan nang yai ne kan nang yai scam kinong ya lambe jong ka ilaka barok kuei ki matabor ka komiti jogi matabor borok nasobon ong epi ngaker padret sloba tose ai menta kejing kersan bap hinnem babe kela nget yang hinnem babe kela ai kejing kersan ga bapura menta ka genti bap hinyo iya ka roy kapal batlo bapinyo ya ka jing pernai jong ka ilakalat kro baro kawai ngai tenat sibun bak ilakalat kro pengilam jong saudar berkat mapijik padba jong ilakalat kro pitet kat kadega jaga ka baheba hakawai kasbi kadega selong ka market complex ka baheba na try Nia amnut borok-borok nadu kira depan hadu ki het ki barik baju bangane ka jaka kalong kawai pat kayong maulong kuahna ni kata kuah to habo kuah ngong bito ya pasken be ki jimbut ki berkat ngin ya bonden lang berbadu Preston namno kilat kelenti kidon nang no don upai nang tangan lek mengaban ketik kenang baka kan wan kata ka mga kwa ban ong yati nang takan mau ki penmi yang isu bakang yu siap bakang yu mau kadele ke NGT baka NGT nganong pika baka le nutong de kapor balong chief minister doktor mukul sama ar hajar kasau kang ya kaduyong nampak ter sedang berkang saya mau sedang berkang saya siap mereka om ya pi mentah ngina ke Sarkar ni ora kawai kaan tong ini register hilek di tai query permit ibagi om hilek di tai mailing list iba subha don ke kedua ke bawah kedua yang pada slam
Nalapatay kitong nila kumtan nila.